Ҭарашь Ҳагба диит 1991 шықәса рзы. Хәыҷы аахыс аспорт бзиа ибон, ашьапылампыл дасуан, уи аганахьала имоуп аихьӡарақәа рацәаны. 2016 шықәсазы имҩаԥысыз ашьапылампыл азы адунеи зегьтәи ачемпионат Конев аҿы амилаҭтә команда иагаз аиааиразы ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Иара убас аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Уажәшьҭарнахыс Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәаны Ҭарашь Ҳагба аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы напхгара азиулоит. Ибзиаӡаны ижәдыруа аҷкәын иоуп, иџьабаа, иара акомитет иадҳәало, аспорт иадҳәало, абри инақәыршәаны, нас, ҳәарас иаҭахузеи, иҭабуп идуӡӡан ҳәа Аԥсны Ахадара ахьӡала иаҳҳәоит уаанӡа иахагылаз акомитет, Џьамал Резо-иԥа, нас шәара ус еицәажәон аколлектив шәыцхыраарыла, нас абарҭ ашықәсқәа данахагылаз инақәыршәан иҟаҵаз аусқәа рацәан, аспорт аганахьала, аҿар политика аганахьала, иара убас ҳаспорттә хкқәа рышьақәыргылара, инвестициақәа раагара, Урыстәылатәи аспорт сообществеи дареи реизыҟазаашьа ашьақәыргылара аҟан, нас аџьабаа иҟаз азыҳәан иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит, уи нас иахьатәи политика ицо, кадртә политика иадҳәалоуп, нас Џьамал Резо-иԥа џьаргьы дымцӡеит, ара дыҟоуп, еснагь ааигәара дҟалоит, нас иара аспорт дшазҟазоу ала аспорт дацәцаны џьаргьы дцом. Аспорт аганахьала афедерациа хадара ззиуаз даараӡа ибзианы ижәдыруеит. Иҟаиҵаз маҷӡам абри ҳхысыз ашықәс иалагӡаны. Нас аԥхьан Беслан Цыба-иԥа иҳәеит, абри асельский футбол ҳәа абри аиҿкаара, нас, иҟаиҵаз абри даараӡа аҳәынҭқарра аҟны ақыҭақәа зегьы даараӡа пату ақәырҵеит. Аԥхьагьы ҳақәгәыӷуеит иҵегьы акомитет дахагыланы аспортсменцәа, иахьа аҿарацәа ирацәаҩуп Аԥсны иҳамоу. Абарҭ зегьы азгәаҭаны, ааԥхьара рыҭаны, ацхыраара ҟаҵаны, абас еиԥш хадара иҭап ҳәа убри аҟынӡа абас еиԥш ҳақәгәыӷуеит. Егьирахь нас, Џьамал Резо-иԥа иахьа уажәраанӡа нас иҟаиҵахьоу маҷӡам аспорт аганахьала. Ара дыҟоуп, ихара дымцаӡеит, уигь нас ара аспорт аганахьала давагылоуп, ацхыраара есқьынгьы иҭон. Ҭарашь Мирон-иԥа, даараӡа зегьы убри аҟынӡа агәрагара ҳамоуп, аԥхьа аспорт аганахьала алҵшәа ирацәаны иаурԥшуеит. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы аколлектив дуӡӡам, аха араҟа аус зуа зегьы ззанааҭ бзиа избо, издыруа роуп. Ҭарашь Ҳагба ҳара ҳзы иҿыцу уаҩӡам, ибзианы даҳдыруеит. Агәрагьы ҳгоит иусура аҭакԥхықәрала дшазнеиуа ҳәа азгәарҭеит аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа. Зегь раԥхьа иргыланы аколлектив ахьӡала бзиала уаабеит ҳәа иасҳәар сҭахуп. Ара аколлектив аҿы аус зуа зегьы зус здыруа роуп, кыр шықәса аус зухьоу роуп. Аҿар аганахьалоума, аспорт аганахьалоума, ацхыраара зегьы еибыҭаны, абас ҳаивагыланы аус ҳуеит ҳара, ҳнапы иану акагьы агҳархаӡом, ҳаивагыланы аус еицаҳуа ҳәа сгәы иаанагоит. Шәара аԥхьа шәанцәажәоз исҳәеит, шәколлектив заҟа имаҷузеи ҳәа. Ҳа ҳмаҷуп, аха аусқәа дуқәа ҳаԥхьа ишьҭоуп, аусқәа дуқәа ҟаҳҵахьеит. Ара аспорт бзиа убароуп, аусура алҵшәақәа иҟалақәо бзиа убароуп. Аспорт, нас, инымҩаԥаҳго аицлабрақәа убысҟан унеин убраҵәҟьа нас урылагылароуп. Убри азыҳәан сара зегьы есымша исҳәоит, сыԥхашьаӡом ара, избанзар сара сыҩны ҳәа абра ашьжьымҭан санааилак, аҩныҟа сааит сҳәоит сара, избанзар ашьжьымҭан ҳаауеит, уаха ҳаимыҵуеит. Ҭарашь Мирон-иԥа, Ҭарашь ҳәа иаҳҳәоит ҳара, ари нас дхәыҷы аахыс ашьапылампыл асра данасуаз аахыс даҳдыруеит, нас абра афедерациа дахагылеит, убри хәыҷык сҟазшьақәа имазшәа ҳәа збо сыздыруеит, избанзар иахьа хәлаанӡа сара ана сдәылоит, сара ана сыҩналаны хьаас исымаӡам, аспорт иахәо ҳзыҟаҵозар ҳәа. Убри антәи иҭабуп идуӡӡаны. Ас еиԥш агәрагаразы иҭабуп, хымԥада, зхықәкы хадақәа ируакуп аспорт аҿиара, аспортсменцәа, аҿарацәа адгылара рыҭара. Сгәыӷуеит, ҳаидгыланы уи зегьы ҳалшап ҳәа азгәеиҭеит Ҭарашь Ҳагба. Иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, сыгәра хыжәгаз, саԥсахааит. Иара аспорт аганахьала уцәажәозар, аспортсменцәа, абаҩхатәра змоу ҳрыдгылароуп, амҩа раҳҭароуп, раԥхьа ҳгылароуп. Аҿар аполитика рганахьала уцәажәозар, акәамаҵамақәа амоуп. Аҿар ирыхәо, ҳауаажәлар ирыхәо, иара ҳаԥсынра иахәо ҟаҳҵартә еиԥш аус ҳуроуп ҳазегьы. Аколлектив аганахьала сара издыруоуп ауаа, нас аџьабаа збахьоу аспорт аганахьала роуп, ҳазегь ҳаицхырааны, аҿаргьы ҳҭаххоит, аусура зҭаху, аилкаара змоу, ҳазегьы ҳҳәо еиқәшәо аус ҳур, ҳазегьы ҳзеиӷьхоит. ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, насгьы иаҳԥеиԥшу иҟаҳҵаз, иҟаҳамҵазгьы аамҭа зегьы иаҳнарбоит. Саԥсахаат, иҟашәҵаз ҭабуп. 2021-тәи ашықәс инаркны Ҭарашь ашьапылампыл азы афедерациа анапхгара аиҭон. Иаарласны уи афедерациа аиҳаб ҿыц даҭахоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.